Baik, kita mulakan ya. Suratul Ankabut mulai ayat 66. Catatkan makna liyakfuru, supaya mereka kufur, bima, dengan apa yang atainahum, telah kami berikan kepada mereka, waliyatamatta'u, dan supaya mereka bersenang-senang, Wasaufa, maka bakal akan, ya'lamun, mereka mengetahui. Awalam, dan adakah tidak, yarau, mereka lihat, anna, bahawasanya kami, ja'alna, telah kami jadikan, haraman, tanah haram, aminan, yang aman, wa yutakhattafu, dan ia direntap, annas, oleh manusia. Oleh akan ya, naib fa'il, akan manusia, bukan oleh, akan manusia, min haulihim, daripada sekeliling mereka, afabil batil, maka apakah dengan yang batil, yu'minuna, mereka beriman, wa binikmatillah, dan dengan nikmat Allah, yakfurun, mereka kufur. Ayat 68. Waman azlamu, dan siapakah yang lebih zalim, miman, daripada orang yang iftara, telah mengada-adakan ia, alallahi, atas Allah, kaziban, kedustaan, atau kazzaba, telah mendustakan ia, bilhaq, dengan kebenaran, lama, manakala, ja'ahu, telah datang ia,
kepadanya. Alaisa, adakah tidak? Fi jahannam, dalam neraka Jahannam, maswa, tempat kembali, lil kafirin, bagi orang-orang yang kafir. Ayat 69. Wallazina, dan orang-orang yang jahadu, telah berjihad mereka, fina, pada kami, lanahdiyannahum, sungguh kami mesti pimpin akan mereka. Sungguh kami mesti pimpin akan mereka. Subulana, akan jalan-jalan kami. Wa innallaha, dan bahwasanya Allah, lama'a, sungguh bersama, al-muhsinin, orang-orang yang buat baik. Baik, kita semak semula ayat yang ke-66. Ayat 66 ini menerangkan tentang sifat orang-orang yang lupa daratan, yaitu Allah telah memberikan satu gambaran ketika mereka dalam bahtera, dan bahtera itu hampir-hampir karam. Masa itu yang berada dalam bahtera berdoa kepada Allah, benar-benar ikhlas, lupa kepada sekutu-sekutu mereka. Lalu Allah selamatkan bahtera itu sehingga ke daratan. Sampai ke daratan mereka sekutukan Allah pula. Sedangkan apa yang berlaku ketika di tengah lautan, mereka hampir-hampir terbenam dalam air laut atau tenggelam dalam lautan. Tetapi bila selamat sampai daratan, mereka lupa bahawa mereka telah diselamatkan oleh Allah dan mereka menyeru Allah benar-benar ikhlas. Inilah sikapnya. Jadi, bagaimana keadaan mereka? Liyakfuru. Allah biarkan mereka supaya mereka kufur. Bima atainahum, dengan apa yang telah kami berikan akan mereka. Waliyatamata'u, dan supaya mereka bersenang-senang. Jadi, mereka yang kufur ini, dengan nikmat yang Allah telah berikan, berbagai-bagai jalan dan arahnya, supaya mereka bersenang-senang dengan nikmat itu, dalam keadaan yang mereka mengkufuri Allah. Fasawfa ya'lamun, maka bakal akan mereka mengetahui. Maknanya nanti mereka akan tahulah akibatnya daripada kekufuran itu. Jadi begitulah peringatan-peringatan kepada manusia. Kalau dahulunya kita orang yang susah, Allah telah memberi nikmat kesenangan buat kita.
Ya. Maka ya, itu adalah ujian yang mana ya, kita lupa atau kufur dengan nikmat itu ataupun kita bersyukur. Seandainya kita punya ya, ibadat kepada Allah sama dengan dulu kita susah, senang pun macam tu juga kita beribadat, ya, bertambah lagi, itu artinya manusia yang tahu bersyukur. Tapi kalau dia dulu susah, kemudian dia senang, dulu waktu susah ya, ibadatnya ya cukup baik, cukup teratur, ya, ataupun ya, tidak tinggal beribadat. Tapi bila dia sudah mendapat kesenangan, ya, maka dia pun ya, melupai sedikit demi sedikit, dia lupakan ya, beribadat kepada Allah, dia lupa beribadat kepada Allah, ya. Ataupun beribadat itu hanya suka-suka saja, ya, kerana dia sudah senang. Ini ya digolongkan sebagai orang yang kufur ataupun tidak bersyukur. Jadi ya, ayat ini kita akan buatkan perbandingan, ya, perbandingan buat diri kita, ya. Jadi ya, sama ada kita ya syukur nikmat ataupun kufur nikmat, ya. Jangan kita fikirkan bila baca ayat ini kita fikir itu orang musyrikin, bukan kita, ya. Jadi kita nak kena fikir, ya, sebab itu ya, kedatangan nikmat ya kepada kita menambahkan kita lagi banyak bersyukur kepadanya. Itulah yang dianjurkan, ya. Awalam yarau anna ja'alna haraman, dan adakah tidak mereka lihat bahawasanya kami telah jadikan haraman aminan, tanah haram yang aman, ya. Jadi Mekah itu ya, adalah kawasan tanah haram, yang mana tanah haram ni mana ya, negeri yang tempat yang perlu dihormati. Disitulah dijamin oleh Allah Ta'ala sebagai tanah yang aman, ya, dibandingkan dengan tempat-tempat lain, ya, tidak sama dengan keamanan yang ada di tanah haram ini, ya. Wa yutakhattafu nasu min haulihim, dan ia disambar akan manusia daripada sekeliling mereka. Mana orang-orang yang sekeliling tanah haram ini ya, mencari ya, sebab-sebab untuk merampas, untuk merentap, ya, merampas ya, tanah haram ini. Tak menyenangi ya, adanya tanah haram ini. Termasuklah cerita Abraha. Abraha tak senang ya, dengan adanya Ka'bah di situ dan ramainya pengunjung yang aman berada di situ. Jadi manusia yang di sekeliling mereka mencari jalan untuk merentap, merampok atau ya, menakluk, bahasa lainnya menakluk, ya. Baik, apabil batil, maka apakah dengan yang batil yu'minun, mereka beriman, wa bi nikmatillahi yakfurun, dan dengan nikmat Allah mereka kufuri. Apakah dengan yang batil kamu nak percaya, iaitu dengan berhala-berhala, itu semua adalah batil, ya. Dan dengan nikmat Allah mereka nak kufuri, mereka sekutukan Allah. Waman azlamu mimman iftara 'ala Allahil kadziba, dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang telah mengada-adakan ia atas Allah akan kedustaan. Artinya tidak ada seseorang yang lebih zalim yang dikatakan ini, melainkan orang yang telah mengada-adakan dusta terhadap Allah, ya, dengan mengatakan Allah itu ada sekutu. Selain itu orang mengatakan Allah itu punya anak, ya, itu adalah kalimah dusta yang diada-adakan. Au kazzaba bil haq, atau telah mendustakan ia akan kebenaran, iaitu Nabi bersama dengan kitabnya, ia didustakan.
lamma ja'ahu, manakala telah datang ia kepadanya. Kebenaran itu ialah Nabi. Kebenaran itu ialah kitab yang dibawa oleh Nabi. Ia sudah datang kepadanya, tapi didustakan. Alaisa fi jahannama maswa lil kafirin. Adakah tidak dalam neraka jahanam tempat kembali bagi orang yang kafir? Ya, maknanya itulah tempatnya yang telah disediakan oleh Allah. Wallazina, dan orang-orang yang jahadu, telah berjihad mereka fina, pada kami. Ya, iaitu orang-orang yang berjihad. Berjihad ni mana bersungguh-sungguh. Ya, pada kami. Ya, makna bersungguh-sungguh pada mencari keredaan Allah Ta'ala. Itu maksudnya. Ya, jihad itu makna sungguh-sungguh. Jadi bersungguh-sungguh pada kami itu makna mencari keredaan kami, keredaan Allah. Ya, orang yang bersungguh-sungguh, ya, mencari keredaan Allah, lanahdiyannahum subulana. Ya, sungguh kami mesti pimpin akan mereka ke jalan-jalan kami. Jadi Allah akan tunjukkan jalan-jalan yang akan, ya, menuju Allah Ta'ala, ya, yang akan menuju kepada syurga. Allah akan tunjukkan. Sebab apa? Ya, mereka bersungguh-sungguh, ya, untuk mencari jalan keredaan Allah Ta'ala. Wa inna Allah la ma'al muhsinin, dan bahawasanya Allah sungguh bersama orang-orang yang berbuat baik. Inilah kesudahan ataupun penutup daripada suratul Ankabut, ya. Maka tamatlah suratul Ankabut, itu surah laba-laba, ya. Jadi dalam penghujung ayat ini, ya, mengingatkan kepada kita bahawa, ya, kita suruh bersungguh-sungguh, ya, mencari jalan keredaan Allah. Redha ni, ya, dia kena cari lawan dia. Lawan dia apa? Iaitu ghadab, ya, atau kemurkaan. Ya, jadi, ya, kalau ia menjadi kemurkaan Allah, itu tinggalkan. Kalau ia menjadi keredaan Allah, Allah senang, ya, maknanya senang, ya, maknanya itulah keredaan Allah, ya. Allah senang, ya, apa yang kita lakukan, Allah senang. Itu maknanya keredaan Allah. Tapi kalau Allah murka, itu maknanya kemurkaan Allah, lawan kepada redha. Ya, jadi redha lawannya ghadab. Ya. Nah, itu makna kemurkaan. Nah, jadi, ya, yang bersungguh-sungguh pada mencari jalan Allah, Allah akan tunjuki jalan Allah yang sebenar, yaitu jalan yang akan membawa kepada jalan syurga yang dijanjikan oleh Allah. Baik, ya, sampai ayat yang ke-69 itu makna berakhir suratul Ankabut. Sekarang ni kita masuk satu surah baru, nama dia surah Ar-Rum, ya. Surah Rum. Sampai sekarang pun masih nama Rum, ya, Rumawi, Rum, ya. Baik, ya, surah Rum ini surah yang ke-30 mengikut abjad, ya. Sebab kita ada 114 surah, dan penghujung-penghujung surah itu kebanyakan surah-surah pendek, ya. Jadi surah Rum ini tergolong masih surah yang panjang juga. Dan surah ini mempunyai 60 ayat, ya. Baik, apa ceritanya? Kita teruskan, catatkan makna. Bismillah, dengan nama Allah, Ar-Rahman, yang Maha Pemurah, Ar-Rahim, lagi Maha Penyayang. Pastikan dalam menterjemah Ar-Rahim ni penyayang, ataupun pengasih. Rahim ni sayang atau kasih pada Rahim. Rahman ni terjemahkan yang Maha Pemurah. Terkadang kita tengok ada terjemahan berbunyi apa? Dengan nama Allah yang Maha Pengasih,
lagi Maha Penyayang. Ini ya, tak tepatnya. Sebab Rahman diterjemahkan kasih, Rahim diterjemah sayang. Sedangkan Rahim inilah kasih sayang. Boleh kasih, boleh sayang. Yang Rahman ni Maha Pemurah. Boleh kita terjemah dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, satu. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasih pun sama juga boleh. Ya, kasih sayang pada Rahim. Ya. Nah, jangan ikut terjemahan. Ada buku-buku terjemahan yang saya dah jumpa. Dia punya terjemahannya kasih sayang. Rahman kasih, Rahim sayang. Ya. Jangan ikut itulah. Sebab sifat Rahman dengan sifat Rahim ini ia berbeza. Ya. Rahman ni lebih umum sifatnya daripada Rahim. Ya. Rahman kepada orang yang taat, kepada yang kufur, sifat Rahman Allah ada. Tapi Rahim, ya, wabil mu'minina rahimah. Dan dengan orang mukmin dia bersifat Rahim, pengasih, penyayang. Ya. Tapi Rahman ni dua-dua ya ada. Maknanya kepada orang yang ahli taat atau ahli maksiat pun mendapat rahman Tuhan. Ya. Apa rahman Tuhan tu? Kasih apa? Rezeki, kehidupan, ya, dapat kepada mereka walaupun mereka kufur. Ya. Yang beriman pun dapat. Itulah rahman pemurahnya Allah. Okey, kita teruskan. Alif Lam Mim. Allah lebih mengetahui maksudnya. Ghulibat, telah dikalahkan ia. Ar-Rum, akan Rum. Kenapa kita terjemah akan? Sebab dia jadi naib fa'il kepada ghuliba, ya. Ghuliba ni majhul. Bila majhul dia berkendakan naib fa'il. Jadi akan Rum. Fi adna, ya. Pada sedikit atau bracket dekat, pada dekat, ya. Al-ardi, bumi. Wahum, walhal mereka, min, daripada, ba'di, sesudah, ghalabihim, mengalahkan mereka, saya gelibun, bakal mereka mengalahkan, bakal mereka mengalahkan. Fi bid'i, pada, bid'i, beberapa tahun. Sinin, ya, tahun. Bid'i sinin, pada beberapa tahun. Fi bid'i sinin, pada beberapa tahun. Lillah, kepunyaan Allah, al-amru, urusan, min qablu, daripada sebelum, wa min ba'di, dan daripada sesudah. Wa yauma izin, dan pada hari, yafrahu, ia bergembira, al-mu'minun, oleh orang-orang yang beriman. Ayat yang kelima, binasrillah, dengan pertolongan Allah. Yang suruh, ia menolong.
Man akan orang yang yasha'u ia kendaki. Wahwa dan dia Al-Aziz yang maha gagah, Ar-Rahim lagi maha penyayang. Baik, ya. Saya masuk mula Suratul Rum. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allah lebih mengetahui maksudnya. Gulibatir Rum, telah dikalahkan akan Rum. Fi adnal ardi, pada dekat bumi. Wahum min ba'dihim, walhal mereka daripada sesudah mengalahkan mereka, saya gelabun mereka bakal mereka mengalahkan. Ataupun kita boleh terjemah min ba'di ghalabihim, dari sesudah kekalahan mereka. Pun boleh cantik juga. Daripada sesudah kekalahan mereka, bakal mereka mengalahkan. Kuasa besar zaman Nabi dulu ialah Rom dan Parsi. Sekarang ni kuasa besar Rusia, Amerika, China, semua menjadi kuasa besar dunia. Itu kuasa besar. Dulu kuasa besar Rom Parsi. Tahu tak Parsi mana? Parsi itu Iran. Jangan salah faham. Iran tu sebenarnya kuasa besar dulu. Dan Iran sampai sekarang pun ditakuti oleh kuasa besar lain juga. Walaupun dia tidak disenarai sebagai kuasa besar, tapi Iran juga ditakuti oleh kuasa besar lain. Kenapa? Sebab Iran, saintis-saintis dia ni, dia bijak-bijak. Dia boleh buat senjata-senjata yang jaraknya lebih jauh daripada yang Barat buat. Contohnya peluru berpandu, yang Barat buat, tapi di Iran dia boleh buat lebih jauh jaraknya daripada yang mereka buat. Jadi walaupun dia bukan kuasa besar, tapi masih digeruni oleh kuasa-kuasa besar lain. Dulu Parsi dengan Rom, pada masa itu Parsi telah dapat mengalahkan Rom. Jadi pada masa itu Nabi tidak berapa senang dengan kemenangan Parsi. Apa sebab? Parsi ni dia menyembah api, dia Majusi, dia punya kepercayaan Majusi ketika itu, dia menyembah api. Jadi tidak disenangi oleh Nabi dan juga orang-orang mukmin. Kuasa Iran ini tidak disenangi. Pada masa itulah dia lebih senang kepada Rom. Sebab Rom itu ahli kitab. Ahli kitab, berbeza dengan Majusi ini. Jadi dia dekat. Rom, Parsi maknanya dikatakan sebagai negeri yang dekat. Tapi Parsi telah dapat mengalahkan Rom. Tetapi setelah beberapa tahun, dikatakan tahun ke-3 atau ke-9, diterangkan Rom dapat mengalahkan Parsi semula. Ini dikatakan wahum min ba'di ghalabihim sayaglibun. Walhal mereka daripada sesudah
ya, kekalahan mereka bakal mereka mengalahkan. Maknanya ya, Rom sudah kalah, tapi bakal mereka dapat mengalahkan Parsi semula. Fi bid'i sinin, pada beberapa tahun. Ya, itu dikatakan tahun tu ya, tahun yang di antara 3 ke 9 ya, tahun ya, dia sudah dapat mengalahkan balik. Maka senanglah hati orang-orang mukmin ya. Lillahil amru, ya, kepunyaan Allah akan kepunyaan Allah urusan min qablu wa min ba'du, daripada ya sebelum dan daripada sesudahnya. Terkadang kita juga kalau ya, dua-dua kuasa besar tapi dua-dua ni musyrikin. Ya, musyrikin. Terkadang kita juga akan memihak kepada satu kuasa yang kita suka. Kita nak Amerika ke kita nak Rusia. Contoh macam tu. Kita kadang memilih juga mana yang lebih baik. Mana yang lebih baik ni mana yang lebih baik kepada meneladani, menyantuni orang Islam. Kalau negara itu lebih menyantuni orang Islam atau lebih bertolak ansur, ya, negara itu walaupun dia golongan musyrik, tapi mungkin kita suka kepada golongan itu ataupun negara itu. Ya. Apa sebabnya? Sebab ya, lawannya adalah kaum yang kejam. Ya, contohnya komunis, contoh. Ya, komunis kejam terhadap agama. Jadi kita sudah tentu memilih yang agama daripada yang kejam. Macam itulah. Ya. Walaupun dua-dua dipandang sebagai musyrik. Ya. Bukan negara Islam lah maksudnya. Tapi walau macam mana pun kita ada memihak. Kalau dua-dua berperang ni kita akan memihak kepada mana yang kita lebih senang. Dulu macam itulah, ya. Zaman Nabi macam tu. Wa yauma idzin, dan pada hari itu yafrahul mu'minun, ia bergembira ya oleh orang-orang yang beriman. Ya, pada hari kemenangan ya Rom, orang-orang mukmin pun ya bergembira, suka hati. Dia lebih senang Rom menang daripada Parsi. Ya, sebab ya, penyembah api ini lebih bahaya ya daripada ahli kitab. Ya. Ahli kitab ni ada juga ihsan kepada manusia. Tapi kalau dah penyembah api ni kadang dia tak erti ihsan kepada manusia. Ya. Jadi orang yang tak ada Tuhan ni ya, memang susah. Ya, dia akan berlaku kejam. Kalau orang yang tahu tentang dosa, kesalahan, ya, walaupun dia ya agama apa pun, tapi dia ada perasaan ihsan kepada manusia lain. Ya. Binasrillah, ya, dengan pertolongan Allah, yang suruh mayyasha, ia tolong akan orang yang ia kendaki. Itu maknanya ya, dengan pertolongan Allah, Allah tolong ya siapa yang ia kendaki. Contohnya ya, orang mukmin yang sedikit dapat mengalahkan orang musyrikin Mekah yang banyak. 300 ya orang, ya 300 dapat mengalahkan 1000 orang. Ya, itu adalah pertolongan Allah, yang Allah mau tolong orang yang ia kendaki. Wa huwal azizur rahim, dan dia maha gagah lagi maha penyayang. Itu sifat Allah Ta'ala, gagah, tak ada siapa boleh kalahkan. Rahim, dia sayang Allah Ta'ala kepada orang-orang yang beriman kepadanya. Baik, ya, itu saja untuk pemulaan surah Rum ya hari ini, dan kita lanjutkan dengan pelajaran sorof pula. Ya. Tengok latihan sorof yang kita pelajari. Ya, mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada pelajaran sorof ni. Ya, sebab pelajaran sorof ni dapat membantu banyak dalam kalimah-kalimah Arab.
Baik, ya, kita teruskan dengan pelajaran sorof ya. Tengok bab apa? Tengok balik yang dibagi itu. Bab apa itu yang dibagi? Tasrif misal. Nombor berapa tu yang saya bagi? Nombor dia. Nombor kedua ya. Baik, kita tengok tasriful misal ya. Tasriful misal ni ya kita kena kenal bahawa ya huruf mutalnya di awal. Ya, jadi macam mana kaedah huruf mutal di awal atas wazan fa'ala yaf'ilu ya. Jadi contohnya wazan dia fa'ala yaf'ilu ikut wazan wasala yausilu. Yang jadi adalah wasala yasilu. Ya, yang jadi itulah yang tercatat dalam tulisan, dalam kitab, dalam Quran ya. Itu yang jadi. Jadi kalau kita sebut wasala yasilu, dia tidak ada wazan. Wasala yasilu, apa wazannya? Ya. Wazan adalah fa'ala yaf'ilu. Jadi artinya kena tengok wasala asalnya yasilu wa yausilu. Macam yaf'ilu. Rentak dia mesti sama, ada 4 huruf. Ya, fa, ain, lam, ya, wa, sad, lam. Macam tu. Tapi yang kena buat ni, yang jadi saja ya. Jadi mula-mula salin, ya, kemudian dah salin, buat latihan yang buat yang jadi saja. Contohnya sekarang ni latihan dia apa? Wajada ya. Wajada. Okey, wajada mudhari'nya apa? Bukan wajada. Waqafa, sorry. Waqafa dia punya mudhari'nya apa? Yaqifu, masdarnya waqfan, amarnya kif. Ingat ya, fi'il amar ya untuk fi'il mu'tal bila amar dengan nahi hilang huruf mu'tal dia, huruf sakit dia. Huruf sakitnya waw tadi, waw tu hilang. Tinggallah huruf sahih dia qaf dengan fa, jadi bunyinya kif. Ya. Kif ni berhentilah. Waqaflah. Waqaf tu ni berhenti. Ya. Kemudian nahi dia la taqif. Isim fa'il waqifun. Isim maf'ul mauqufun. Makan zaman alat. Hanya bezanya alat dia bunyinya mi kena letak ya. Kalau letak wa jadi miu, bunyinya miu. Jadi tak sesuai. Lalu dia tukar jadi ya mi qafun. Kalau tak miu qafun. Kan susah. Ya, jadi mi qafun. Tulis untuk isim alat. Isim alat kena ya. Mi qafun. Untuk isim alat. Kalau makan zaman masih waw lagi. Mau tu masih waw ya. Mau qafun mi qafun. Madi majhul wuqifa mudhari majhul yuqafu. Okey. Nombor 2 wazana. Wazana ni makna penimbang wazan. Itu yang kita tulis wazan, ikut timbangan ya. Okey, wazana mudhari'nya yazinu, masdarnya waznan atau zinatan. Okey, amar zin. Tinggal huruf sahih saja zin. Nahi la tazin. Isim fa'il wazinun, isim maf'ul mauzunun. Makan zaman alat.
Ya, mauzinun, mizanun. Madi majhul, mudhari majhul. Wuzina, yuzanu. Itu yang kita sebut selalu wazan. Ya, madinya wazana. Ya. Kadang ada orang nama waznah. Waznah. Itu maknanya timbangan. Ya, kalau waznan lelaki. Kalau perempuan waznah. Dia masdar tu. Ya. Makna timbangan. Baik, nombor 3 wajada. Ni wajada mudhari'nya yajidu, masdarnya wajdan atau wijdanan. Amar jidnai la tajid. Ini perkataan yang biasa dalam Quran kita jumpa. Ya, la tajid. Ya. Jid la tajid. Wajada biasa jumpa dalam Quran. Wajadtu. Ya, lagi isim fa'il wajidun isim maf'ul maujudun makan zaman alat. Ya, maujidun mijadun isim madi majhul mudhari majhul. Wujida yujadu. Ya. Okey, nombor 4 perkataan wahada wahdatan yang kita sebut ya wahdaniyat. Kadang kita sebut wahdaniyat. Itu daripada perkataan wahada, ya. Wahada. Wahada mudhari'nya yahidu, masdarnya wahdatan, amar hid, nahi la tahid, isim fa'il wahidun, isim maf'ul mauhudun, makan zaman alat mauhidun mihadun. Madi majhul wuhida mudhari majhul yuhadu. Okey, nombor 5 ya walada yang selalu kita sebut ya beranak. Lam yalid wa lam yulad ya, selalu kita sebut. Baik, madinya walada, mudhari'nya yalidu. Sebab itu kita baca surah Ikhlas lam yalid. Sebab ada lam. Kalau tak ada lam dia yalidu. Ya. Lam yalid, tidak ia beranak. Ya. Baik, masdarnya apa? Wiladatan. Amarnya lid nahi la talid, isim fa'il walidun, isim maf'ul mauludun, makan zaman alat. Ya, maulidun miladun. Madi majhul mudhari majhul wulida yuladu. Okey, nombor 6 watona watnan, ya tinggal, watoniyah. Ya, waton. Hublul waton, cintakan tanah air. Ya, hubul waton. Cintakan tanah air. Baik, watona mudhari'nya apa? Yatinu, masdar watnan, ya amar tin, nahi la tatin, isim fa'il watinun, isim maf'ul mautunun, makan zaman alat. Ya, mautinun mitonun. Madi majhul mudhari majhul. Wutina yutanu. Baik, selanjutnya ya yang akhir iaitu wasofa, wasfan, mana sof. Ya, perkataan sof yang kita sebut sof tu ya baris, ya itu daripada wasofa, wasfan. Sof ataupun baris, ya.
Okey, silakan madi wasofa mudhari'nya. Yasifu masdar, wasfan amar, sif nahi, la tasif isim fa'il, wasifun isim maf'ul, mausufun makan zaman alat. Ya, mausifun misofun. Madi majhul mudhari majhul. Wusifa yusofu. Ya. Okey, ya, satu makna yang perlu disebut ya untuk ingatan, iaitu kita ambil perkataan ya dapat. Ya, perkataan dapat nombor 3 tadi. Ya, dapat. Kalau madi apa? Telah dapat ia. Kalau mudhari ia dapat. Kalau masdar pendapatan. Kalau amar dapatlah oleh engkau. Kalau nahi jangan engkau dapat. Ya, kemudian isim fa'il yang dapat, isim maf'ul yang didapati. Makan, zaman, alat. Tempat dapat, masa dapat, alat dapat. Madi majhul, mudhari majhul. Telah didapati ia. Mudhari majhul, ia didapati. Ya. Ia dapati, ia didapati. Telah didapati ia didapati. Itu ya, untuk madi dan mudhari majhul. Ini namanya bab misal. Bab misal fi'il madi di awal. Untuk akan datang ya, iaitu bab ajwab ya. Ajwab ni dia punya huruf mutalnya di tengah. Di tengah pula huruf mutal dia ya. Saya bagi latihan ya bab ajwab ini, iaitu perkataan mala yamilu mailan. Ya, mala yamilu mailan. Apa makna mala? Condong. Yamilu ia condong, mailan kecondongan. Jadi itu mayala asalnya, mayala asalnya, bukan ma'ala. Jadi mim alif lam mala dia berasal daripada mayala. Dan latihan-latihan saya akan bagi juga sama, tapi tak banyaklah, hanya 4 saja. Latihan itu iaitu contohnya saro, masdarnya sairon, ya, ghaba, ghaiban, sala, sailan, doko, daikon. Dan ada maknanya sekali ya. Jadi apa yang perlu dibuat? Pertama salin semua. Ya, letak satu buku ya, kalau boleh letak satu buku salin. Ya, tajuk dia pelajaran apa? Sorof ya. Atau ilmu sorof. Jadi salin dulu, kemudian yang kedua baru boleh buat latihan. Latihan itu buat yang jadi ya. Ataupun dipanggil yang sesudah. Jangan yang sebelum, buat yang sesudah. Sesudah tu yang jadi. Macam tadi jugalah, macam bab misal yang buat bab misal tu okey tu. Okey, itu saja saya dah hantarkan pada grup, dalam grup. Tengok ya, bab namanya bab ajwab ataupun tasrif ajwab. Ya. Insya-Allah mudah-mudahan semua dapat. Ya, surah Al-Azim.